primera vez. Entonces, hay un vacío jurídico en esa parte, ¿no? No miden grado del delito correspondiente. Entonces, la norma manifiesta siempre y cuando sea el primer delito y que la víctima acepte sin nada de presión. Eso lo manifiesta la norma, ¿no? Eso manifiesta la norma. Obviamente, la víctima tiene que aceptar muchas veces, pues, sí, sin presión de terceras personas. Pero en violencia intrafamiliar muchas veces pasa eso también, vale aclararlo, ¿no? Las mujeres ponen, pues, una denuncia correspondiente simplemente con la intención, pues, de hacerle asustar, de ponerle como antecedente. Pero no es eso la finalidad. Cuando se pone la denuncia correspondiente, por mucho que la víctima no quiera ya posteriormente, Ministerio Público va a seguir de oficio. Eso es su función. Va a investigar. Va a seguir de oficio, va a seguir. Y si en caso, si la víctima después se retracta, no quiero, y es reiterativo todavía, puede ser que la víctima no siga el proceso correspondiente. Pero quien es titular de las acciones es Ministerio Público. Entonces la Fiscalía va a continuar, va a continuar, por eso va a precautelar, porque eso es todo función por lo que ha atribuido la ley 348 al Ministerio Público. En este caso, el agresor, por decir, podría haber dicho: "No, pero tú me has denunciado". Entonces era no denunciar. De repente puede haber, ¿no? Ya no puede haber un buen clima de humor en el hogar, hasta puede causar, pero lo importante es que haber denunciado ya va a tener como un antecedente la persona, el agresor. Exacto, pero no va a tener como antecedentes penales con una sentencia ejecutoriada. Ah, ya. Pero sí antecedentes policiales va a tener como un delito, como reiterativo, como reincidencia. Sí lo va a tener eso. Obviamente, porque eso también lo tienen que valorar, obviamente, pero no lo va a tener como antecedentes porque todavía no se ha llegado, porque cuando se lo dice culpable, cuando hay una sentencia, pero como una reincidencia sí lo va a tener como un antecedente. Bueno, doctor, a todo esto, por ejemplo, ¿existen salidas alternativas en los delitos de violencia contra la mujer, doctor? Salidas alternativas, nos referimos cómo podemos salir de este causa que está, que es de este proceso, obviamente. Hay procesos, obviamente, uno de esos es la conciliación, pero dependiendo cuánto es el grado de privación de libertad, la pena, todo eso, ¿no? En violencia intrafamiliar, como acabo de manifestar, obviamente hay conciliación siempre y cuando sea la primera vez y que no sea reincidente y la acepte la víctima sin ser presionado por otras personas. Pero ahora, de otros delitos no va a haber. Por ejemplo, estamos hablando de feminicidio, obviamente es una salida alternativa, conciliación, pero también es una salida alternativa, procedimiento abreviado. Procedimiento abreviado, en ese caso, puede dar también procedimiento abreviado. ¿En qué consiste procedimiento abreviado? El procedimiento abreviado, su nombre mismo dice, lo abrevia, entonces lo reduce todo ese proceso que tenían que estar ahí con juicio oral, después ahí con declaración de los testigos, todo eso. Entonces, al abreviado, inmediatamente se da la sentencia. Todo eso lo renuncian. Obviamente, a eso se refiere procedimiento abreviado. O sea, que la persona, quien ha sido culpable, quien está sindicado, acepta ser culpable, entonces se le da, pues, con procedimiento abreviado. También es una salida alternativa, procedimiento abreviado, posiblemente negocien el delito de culpabilidad, por ejemplo, de violencia intrafamiliar, estamos hablando de 2 a 4 años. Yo me someto a procedimiento abreviado, pero la pena que sea 2 años y medio. Ah, en ese caso sí lo van a aceptar, pero tiene que aceptar ser culpable. Pero la otra parte también, la norma indica que no debe oponerse, que no debe oponerse. La otra parte, aceptar y renunciar el juicio ordinario. En ese caso sí va a aceptar el procedimiento abreviado. En esos casos existen las salidas alternativas. Conciliación, pero conciliación no en todos los delitos. Procedimiento abreviado sí, en todos los delitos puede ser. Así lo manifiesta. Importante. Doctor, ¿quién puede denunciar, la víctima o el agresor? En este caso, por ejemplo, una vez ha venido un señor, un papá, y él decía: "Mi yerno las veces había sabido pegar a mi hija", dice, ¿no? Que ya tienen dos hijos, así. "Pero mi hija a mí nunca me ha avisado", dice. "Y soy capaz de denunciar", dice, ¿no? En este caso, el suegro sería, ¿no? Del agresor. ¿Quién puede denunciar, doctor? La norma manifiesta la denuncia, el artículo 284 manifiesta, el artículo 284 del Código Procedimiento Penal es la denuncia, ¿no? Cualquiera persona que tenga conocimiento, cualquiera persona que tenga conocimiento de un delito, público, y entonces estamos hablando de la ley 340, es un delito de acción pública, entonces cualquiera persona puede hacer la denuncia correspondiente. El suegro en este caso. Totalmente, claro que sí puede. Y es más, todavía dice la norma, no manifiesta, cualquier autoridad, por ejemplo, estamos hablando de un hospital, estamos hablando primero de una institución que va, pues, con esos delitos, tiene la obligación de informar al Ministerio Público. Pondremos el caso de que existe asistencia familiar o el divorcio. Pero dentro del divorcio hay, pues, pruebas de que hubo maltratos, hay certificados forenses. Entonces, con ese conocimiento, juez de oficio tiene que informar al Ministerio Público. Es la obligación de los jueces o de cualquier autoridad que vea esas violencias contra la mujer, la ley 348. Entonces tiene la obligación de hacer la denuncia correspondiente ante el Ministerio Público, lo que manifiesta que el suegro sí tiene todas las facultades para poder hacer la denuncia correspondiente. No, bueno, doctor, viendo, por ejemplo, esto, ¿no?, de la ley 348, vemos, ¿no?, más que todo en diferentes zonas. Ahora, por ejemplo, las mujeres a veces se callan, ¿no es cierto? ¿También el vecino puede hacer la denuncia? Así es, puede hacer cualquiera. Y es más, todavía la norma manifiesta, cuando se trata una denuncia, violencia contra la mujer o niño, niña, adolescente, no requieren mayores formalidades, eso manifiesta, no requieren mayores formalidades. ¿A qué se refiere eso, que no requieren mayores formalidades? Obviamente, pues muchas veces, y actualmente pasa en la fiscalía, ¿no? Siempre tienes que tener las pruebas correspondientes. Muchas veces no se lo puede dar inmediatamente las pruebas. Por ejemplo, muchas veces, pues, quieren hacer la denuncia inmediatamente, pero no existe certificado forense. No existe. Entonces, la norma para eso mismo manifiesta, no se debe exigir, no debe tener mayores formalidades contra esas denuncias correspondientes. Así de claro lo manifiesta la norma, ¿no? En muchos casos se querían, pues, ¿qué pruebas tienes? Si no tienes pruebas, muchas veces, obviamente, muchas veces serán rechazadas las denuncias correspondientes. Importantísimo. Jila kullakanaka, ukhamawa doctor Alfredo Condori Guzmán, jupampi aruskipt'asktana. Doctor, siempre las personas que nos sintonizan en este momento necesita su orientación. El doctor, yo quiero acudir al doctor y yo sé que me va a orientar, me va a asesorar, dirían en este momento. Las personas interesadas, ¿dónde le pueden encontrar, conversar con usted, doctor? Estamos en Cruce Viacha, estamos en Cruce Viacha, en el edificio de la Fiscalía, el edificio es el Illimani, ¿no? Obviamente la Fiscalía está tercer, cuarto piso, no edificio del juzgado, se van mucho, en el edificio de la Fiscalía, desde las 9 hasta las 3:30 de la tarde atendemos, ¿no? Ahí toda consulta es de forma gratuita, no hacemos algún cobro correspondiente. Mi persona lleva todo relacionado a materia penal, en materia familiar, ahí está, pues, asistencia, liquidación, divorcio, todo lo que corresponde. Y en materia civil estamos llevando usucapión, acción de reivindicación. Toda cualquier persona que tenga duda o requieren de nuestros servicios, pues invitarles a todo que pasen por la oficina porque no cobramos, no tiene un costo correspondiente, o si no, nos pueden llamar al número de este celular, que es 725 37 363, al teléfono 725 37 363, o también nos pueden llamar por WhatsApp, nos pueden enviar mensaje o mensaje de audio, igual nosotros encantados lo vamos a responder, que es el mismo número, 725 37 363. Importante. Entonces, jila kullakanaka, khitinakasa jumanakaxa mä asesoramiento ukhama munapxasmana, doctor Alfredo Condori Guzmán, juparu jawst'apxama, WhatsApp tuqitsa, jan ukaxa, jumanakaxa jupampi aruskipt'apxam, jay ukhamata katuqt'apxasmana mä orientación jurídica jay ukhama. Doctor, pues, el próximo lunes también estaremos juntos en el programa para abordar más temáticas sobre estos temas jurídicos. Estamos, pues, entonces el día lunes a partir de las 4 de la tarde. Invitar también a todos los radioescuchas, pues vamos a tocando otros temas legales. Hasta el día lunes. Hasta el día lunes. Jila kullakanaka, jay ukhamaw jiwasax wakichäwin aruskipt'asktana sapa lunes urunaka. 4 jayp'u pachata, 5 jayp'u pachkam, ukat khitinakatim jilanakas kullakanakas purt'anipxi jupanakampisa aruskipt'ata, jay ukhama, ukat lunes urunakaxa aka kamachinakata. Wakisirakiw ukham mä autodidacta, mä autoformación, jay ukhamas utjañapa. Utjañapa jiwasanakanxa, jay ukhamata aka leyinakata, kamachinakatxa, jiwasanaka yatxatapxañäni, amuyt'asipxañäni, ukanaka juchätaynasa, juchätapasa, ukhama janiw uka jucha lurañanakax askïkaspati sasina jay ukham. Jan yatkasaxa pantjäwinakawa utjarakixxa, kunapachatim jan sum yatktanxa, pantjäw, ukat Uka pantjäwixa, yasta akhama mä autoridades ukanakarus puritaxi, juchäxatayna, jay ukham. Jan ukanakaru puriñataki, jiwasaxa sapa lunes urunaka, jilata Freddy, jilata Isaac, doctor Alfredo Condori Guzmán, jupampisa aruskipt'awayta, niyas jilata doctor pasarawayxaraki, ukat yasta, jichhaxa t'ant'a lurañanaka kaña, naka sasa, qalltanxa wakichäwin saskayätan jilata Freddy. Jay ukhamaw, ¿no? Yuspart'añäni doctor Alfredo Condori Guzmán, jupampiw aruskipt'awaraktan, aka kamachinak 348, jay uka kamachitxa jila parte, ¿no? Arusitaraki, niyawa kullaka senadora Virginia Velasco, pasa laqañcht'awayraki, aka kamachi, yas kullakitanakax janiwa usuchata nuwatas uñjatsipxañapäkit sasin jilat kullakanaka. Jay ukhamata, yasta aruskipt'awaraktan maymaya tuqinakat jilat kullakanaka. Ninkharak qallant'asin saskayätanxa Todos Santos urusa, ¿no? Todos Santos uru purun sasin jay ukhamay. Aka zona Villa Dolores, jay uksa tuqinxa, niyaw jach'a qhatu apasxaraki, ¿no? Janiw sartañjamäkiti, kunatixa ukanxa yasta cañanaka utji, p'asanqallanaka, suspironaka, ukatxa yasta empanadas, kunaymana utji, hasta bizcochuelos. Bizcochuelos. Jichha jumati jan t'ant'a lurt'asktaxa, yasta uka alt'asir jalawayasmay uksa tuqiru, jalawaya. Isaac, ¿no? Kunatix uka askiwa. Jilata, jichhaxa khaysaxan, jilata operador jupa wakicht'askix mä qullq'a sábado waljanipuni jutantapxatanxa aka radio ukat phust'asirinakax sasin. Anchhita uks mask'it wayxat'ayañän, a ver, kunjamarakis sábado jutapxataynas, hasta nanaka alma pinkillu sapta, jani uka wayru satächixay, sas ukanakampis mask'it k'uchirt'ayañäni ukhamaxa. Jay ukhamawa, yasta quyq'u, jay ukampi wayru sapxaraki, muqun pinkillu yaqhipanaka sapxaraki, jay jupanakampiwa kusist'añäni, kawkinkis jilata Felipe Altamirano, yasta. Achikt'anixay, achikt'anixay, sasin yasta, thaqhiri mistawaraki. Arunt'añäni los Águilas de, kawkitixa, Águilas de América. Jani, Águilas de Huarina, ¿no? Huarina markata purt'anipxiri, ukatxa khaysa Chicharro markatsa, inkaxa sistanwa Manco Cápac, Tiquina. Jay uksa tuqitsa, Omasuyos taypitsa jutant'awayapxaraki, jay ukhamaw uka Los Andes. Sector Illimani, uka sector Cordillera sapxi, jay sector Cordillera, jay uksa tuqit, ¿no? Jay jupanakaw, jay ukhamay phusant'apxirixa, ¿no? Jupanakas jutant'apxiw, ¿no? Kunatixa aka urunakakiw ukaxa apnaqt'ataraki. Provincias tuqinakanx arumati katuqt'añäni. Yasta, aka miércoles uruxa yasta utjäwinakanay qamart'atanix familiamp chikt'ata. Miércoles yasta jueves uruxa panteonar, cementerio tuqiruwa yasta despacho, yasta. Ya, ukanxa wayu wayu sarant'apxirix, ¿no? Ya uñjataw maymaya saräwinakan provincias tuqinakanay ukhamay. Junt'uninakan yamas alwata kun yasta awarintimp muytapxiri plaza, ay ukhamay. Yaqha machaqaninakamp katjasisini, ay, ay, ukaya mä compartimiento, mä jikthaptäwi utjaraki jilata Isaac, ¿no? Ukhamaw markanakanxa maymaya saräwinaka utjaraki, jay ukham, ukat inas yaqhip markanakanxa, uka saräwinaka mä juk'a pisiqtayatarakichi, ukat mayni jilataw saskänxa, mä juk'it pisiqtayataxiw, ukat kunatsti janit jiwirinakat amtasiñjamaxsi. Jani uka hermanonakax, evangelistanakax utjarakchix ña chikatpachaxiw comunidadajan, ukat uka mä juk'it mayjt'ayxapxit sasin. Mä jilatax sarakin, ukat, ukat pisaskaraktanxa, ukanakasa respetamos, yäqatakiraki, ukham ukax sapa familiatay amt'asiñas utjaraki, jay ukhama, ukat jan amtasiñas ukaxa, yasta, ni khitis obligapunirani, phuqhañamapuniw sasa jay ukaxa, pero mä saräwi aka. Mä saräwiw uka jilat kullakanak. Kunatix akaxa, ya utjiw, ¿no? Nayrax janiw utjkänti provincia tuqinakanxa, kawkitixa evangélicos. Pero jichhürunakanxa jay uka utji. El Alto markanxa taqinis jutantan provincias tuqinakata. Provincias tuqinakatxa, kunjamatix saräwinakasa utji, jay ukhamaraw phuqt'ataraki. Pero jichhürunakanxa ukakipkarakiw anqax markata yasta apantanxapxaraki, ¿no? Jichhürunakan wawanakaxa, jichhayp'uñamasa, taqinisa isthapt'aptakimaki jutantapxarakixa, sañän, a ver, jilata José jupas, ¿no? Jilata Roger, yasta jupas, ¿no? Juparus arunt'añäni Roger Arratia, juparus ukakipkarak José Luque, ukat jilata Felipe, jupanaka isthapt'atata. Jisk'a kalawisitas apt'asit jay ukhamay, ¿no? Yasta ukaxa Halloween jay ukaw mantanxarak El Alto markas. Niyawa la casa del terror, el túnel del terror, ukax utjarak. Jay ukawampiwa maysa tuqiruxa hasta saratxarak waynanakax. Janiw saräwinakasarjama jach'añchatäkitix, kunatix aka Todos Santos urunakanxa almar katuqt'aña, yasta kunjamatixa nayra achachila awichinakasa sarant'apki, jay ukhamay. Pero jichhürunakan janikiw utjit sapxiw. Nimas wayn tawaqunaka uksat maysaru saranuqapxarakix, ¿no? Ukhama mä pachaxa, uka jilata Germán Choquehuanca sasay ukampipi jayapach maranakaxiwa aruskipt'atänxa aka Todos Santos tuqit ukat. Jupax si, ¿no? Mä marawa Cochabambaru sart'siya, Cochabamba markar mä amigowa irpawayit ukata, nayax uñjañ layku, si kunjamarakipach Cochabamba markan sasa ukat sart'si Todos Santon ukat. Cochabamba markan mä comunidadaru puripxtxsi aka Germán Choquehuancax ukat cha. Kunjamarakïtaynas, Cochabamba markanxa, ichaxa, akanjamaraki ukham suyantapxiritan, mis wakt'ayapxiritan, chika urur si ukat cha. Anchhit sañan mä chachaxa jiwxaspa, ¿no ve? Ukat yaqha chach achikt'apxiritan, uka chachan isipampi isthapiyanipxiritan siya. Ukat yast chika ururupuni ukax wali apurat qarjat, manq'ata utjatjam khu yast, khayat yast, khu kawkhat isthapisinchi, ukat may purintan si uka utaru. Ya. Ukat yast, uka jiwirix nayraqat, nayraqatxa, warmip thaqtas siya. Kawkis warmixa, akas, warmi jalkatarak. Yast, wawanaka, wawanakap qawqhanichi ukat yast thaqtas yast, uka yast. Ukat kuna utjchi, ¿no? Kunxay, kuna jupan yast, uk thaqtasix si, ukham yast, ukat yast, uka phuqhataskpacha taqikunas yast, ukat aka misar yast qunt'ayxapxi, ukat juparux manq't'ayapxi, ukat uka jiwkan, ukaxa kuns munirin, jay uka plat yast, uka yaqha, ukham isthapiyatakichixay si, ¿no? Uka jiwirin isipampi. Ukat, ukan yast, ukat, ukat jiyanan yaqhanakax, nanakax, ukan yast manq'apxarakchi, ukhamawatana katuqäwix, sas, mask'it cuent'irixa, chax, finado ukhamaxi, ¿no? Germán Choquehuanca. Jupa ukhama uñjt'aniwayt Cochabamba markan, sasay, ukat. Ukata nayax lart'asirakiyatay, ukat nayraqatax warmip thaqtasix, nayraqatax warmip thaqtasi, jiwirix. Ukat warmipax yast akask sasa jalkatiraksi. Wawanakap ast kuna, kuna, q'alay tumparaspacha. Q'al tumparasix. Ya. Uka mä sarawiraki sasawa parlt'arakirin ukat, uka Cochabamba markana, ukat aksa tuqin, uka sarawinakan anch kuma utjarakiti. Janiy ñas ukhama utjarakit jilat kullakana, pero sarawinak taypinxa, may mayaw provincias tuqinakanxa, ¿no? May mayawa provincias tuqinakana. Uka kipkaraki departamentos, anqax markans ukhamarak. Kaysa Perú, jay ukanxa sarawix mayjaraki, taqin Arequipa markaniwasa, panqara it'iri sarapxix. Panteonar, ¿no? Panteonar sarant'apx, jay ukham. Jay ukakiw. Pero yast utjar kutt'asinxa, uka mä comportamiento, ¿no? Manq't'asiwinakampi, jay ukhamaw sarant'atarak. Cha kaysa Potosí markanxa, arumantixa, yasta alwat, ña 7 alwa pacharuwa, aka cementerio, panteoma, jay ukarux mä mis wakicht'apxaraki, ¿no? Mä mis wakicht'apxi, yasta uka las 12, yasta ukanxa rist'aniwapxi, chikatxa, yasta utjawirap, chika ururu, yasta kawkitixa utjawinxa wakicht'apxaraki, mä altar, mä mis. Ukan kuntixa jiwirix munkan taqi ukanaka wakicht'apxi, ukham. Chay yasta miércoles uruxanixa, uka kipkaraki mä comportamiento utjani, ¿no? Taqinis mä compart'apxarakini, hasta jueves uru despachoxarak, thalanukt'asxañän sasin. Jay ukhamaw sarawinakasa, pero provincias tuqinakan jay ukhamarak kimsur, yaqhipa provincias tuqinakanxa, payurukirakiwa utjawinina, ukatxa cementerio taypinna, familianakam chikt'atax qamart'apxarakix, ¿no? Ukhama, mä pachaxa jilata Freddy, ichha urunaka, mä pä uruch, kimsa uruch, ukhaw Todos Santotak faltaskänaxa, janir aka covid jay ukhaw ukata. Cementerio General ukarupi aka ciudad de La Paz ukan saraptxa mä tama waynanaka ukat. Yasta ukat ukanxa guía turística jay ukhama utjataynaxa. Aka Cementerio General ukan ukat. Ukan, cha ukat guía turística irpnaqapxitu ukat tama waynanakaruxa. Primer kawkhit uñjañ munaptax say. Nanakaxa, mani khitis ukat. Franz Tamayo uñjañ munapt sasa jiwa, ukat irpapxitu Franz Tamayo akan imataw sasa. Ukat yast ukham jiwirinaka, uka personajes importantes, ukanak, ¿no? Ukat cha tukuyañaru jupa jisqixa. A ver, mä chiq irpapxam si. Yast, mä chiqanxa, mä tama de familia de alemanes, ukanaka imatätaynax aka Cementerio Generalan. Ukat chiqa uka alemananakaxa wali aka, kunsatas, machs albañiles jupanakaw yatipxix, ¿no ve? Uka azulejo sistan jay ukham, may azulejam, ukhamamp luratätäna uka cementerionxa. Ukat chiqa jupax si uka guía turística. Aka cementerio general ukanxa, aka alemananakaxa, mä alemanaxa chika aruwa mistanir siya. Jani jiwatäxpachaxay kunjamat mistanispa saptay nanak waynanaka. Jani, aka utjchix si uka cementerio uñjiri. Ukat chika aruma mistanix ukat uñatatt'asiyas, aka cementerio, uka jiwatapak uk muytir si ukham muytatayna. Ukat mantxarak ukat. Kunats aka cadenap akat segurjam juman luratäpachaxsta, uka guía turísticar saptay ukat. Jan mistuniñapataki ukat. Aka cadena ukxa janiw pasanirïkit, sasay, darurayapxarakit, ukham. Nanaka muspaptay, kunjamarak ukhamas mistunispatist jiwatast. Janjä, sasay, ukat yast, ukham, guía, ukat chiqa, khitis uñjan munapxarakta, Carlos Palenque. Ah, ya, Carlos Palenque jiwat, ukay sarapxaraktxa. Ukham, ukat yast, personajes importantes, ukanakax kawkhans imat, ukhamanak, ukat, ukax, kuns lurapxän, presidentes, ukat, qhiparu uka guía turística jisqix. Aka cementerio generalxa utt'ayapxatänaw siya en 1900. Ya. Ukaxa Primera Guerra Mundial, ay, ukapach maranakjam ukat. Juk'amp nayrasti, sasapxti ukat. Juk'amp nayraxa, iglesia ukhanakaru imasipxirïtän si uka q'aranak, sistan, ¿no ve? Ay, ukanakax. Kunats ukhar imasippachax, sasay, waynanakax jiskt'a, mä wayna jiskt'iri ukat. Uk jupanakax iglesia ukhar imasippachaw ukat. Jiwxixa, ukat chiqak yasta Dios jak'ar sarxañapataki, sas. Alaxpachar. Alaxpachar. Ukat chiqa cementerio utx ukhatsti, sa. Cementerio utx ukhatxa yasta aka cementerio imxapxix ukat. Chiqa iglesian jiwatanakuna jilarxän si. Ukhama historiax sasa ukax. Mä cementerio general ukat ukham mä jisk'a yatxata ukham mä pach sarasin ukham, yasta uka guía turística uka arxt'ayarikirixa ukham. Cha ukham jiwirinakat amtaskasin ukas, ukham arxt'aña wakisirikispa. Wakisiwa jilat kullakanaka, kunatix amthapt'aña, arumantiwa yasta naktaruxarakini jilat kullakanaka, jumanakaw uksa tuqitxa, provincia tuqinakansa yatxapxaraki. Ñaw jilata Felipe yas achikt'aniraki, janiti quyqus de provincia Omasuyos. Ay, uksa tuqita wayxatt'anisma, jupanakanchit urasan ist'asipkarak, ukampi kusist'ayañäni, a ver, jilata Javier Choque, kaysa Argentina markan, uñtaniskarak, ist'apskaraki, aka wakichäwi, kullaka Sonia Mamani, jumas arunt'atarakitaw, ukakipkaraki Raúl Pati, jisa, Radio San Gabriel, Cochabamba markan jupaxa ist'askaraki, Faustino Condori, kuns lurasta, janiw achatat, sasin sarin. Ñat wakist'asirist'añataki, mementos, mementos, qué relación, tentación. Jay ukham yasta risant'apxarakit. Ukhamasti jupanakarusa qhumant'añäni, Alex Gutiérrez, Nelson John, Cali, Brasil markana, yasta jupaxa ist'askarak arunt'atataw Nelson, jumasa. Chiqucha, a ver, kunjamsa jupanaka phusant'apxi, uk sabadorux. Sabadorux. A ver, bueno, akhamata, akhamata. ¿No? Ist'añäni, jilat kullakanaka, amthapt'añäni, kust'awinakaxa kapachakirakiw, yasta cementerio sarant'añäni, akhamatwa jupanaka tukt'asisa, tukt'asisa, sarantapxarakiw. Waliki sañäni ukhamaxa, ukhama apst'äwinakampisa, kurunakana, jilïrinakat amt'asina, urunakankasina. Mä apst'äwi katuqt'añäni, jilata Maskayp'upan arunt'anipxsmaw, ist'asipksmaw, arst'asinkakim jumankiwa. Jilata, ya está, sustjasiwayxchi kamacha, janikiw arsunqhit inasa, kuna amt'asiñ nan familiaxa ukhama. Almach jawsani. Inasa, jilata Felipe, kunjamasa janiti, janiw si ukhamaxa, ya está. Mulijas, sí, ya está. Ñik'utaw sayarit saki khaysan, ñik'ut yanasa akham sas. Jay ukhamay, ¿no? Kamachkarakiñän jilat kullakana, arunt'akipuniñäni, ¿no? Arunt'añäni, arunt'añäni. Redes sociales, jupanakaxa ya está qillqt'anipxaraki, Daniel Yana. Kamisaki jilatas de Radio San Gabriel, saludos desde São Paulo, Brasil. Jilata Daniel, kuns luraskta, juma arunt'atata, ya está, juparus arunt'añäni, Daniel Yana, y sinas irnaqäwin, ya está, jupa phuqt'askarakchi, yaqhaxa kullaka Sabrina Choquechura, jumas arunt'atarakïtawa, Laureano Ventura, Brasil markana, Choque Flores, desde Chile, siampi Chile markata, ya está, jupa qillqant'aniraki, Elías Canchari Quispe, Brasil markata, ukatxa Ronacin Guaran Guamani, siampi Brasil markata, Hilarión Quispe, jallalla jilatanaka, kullakanaka, sasin, jallallt'aniraki jilata Isaac, ¿no? Taqi jupanakarusa arunt'arakiñän, ukhamaraki khitinakasa jumanakaxa wakicht'asisipkta, ya está. Mä anchhitaki mä uñt'ata jilata hasta Felipe Quispe Huanca sasa, hasta jupax mä liderarakïn, ukat amt'apxarakchin, janirak provincia Omasuyos uksankirinakas, ukham yaqha provincia Ingavi, jay uksanxa mä jilata utjarakïnaxa, Félix Laime sasa, jay ukhamas. Ukhama, provincia Ingavi. Uksankirin Jesús de Machaca, jay uksat ukat khitinakas ukham mä personalidades, mä pach maraxa, Genaro Flores Santos sasa, jay ukhamanakawa. Khaysa provincia Aroma. Aroma uksat ukhama lideranakaw chhaqtawaxarakixa. Jay ukhamaw líderes jupanakawa chhaqtawayxapxaraki. Ñawas jilata Felipe Quispe, juparux amt'añay kunatix jupaxa aka markasatakixa waliya sartawayarakixa, ¿no? Sartawayiw, khitinakat sapki janiw sasinxa sartawayiw. A ver, ukatwa juk'ampi aruskañäni jilata Felipe Quispe el Mallku jupat. A ver, mayni jilatar katuqt'asnasti jawst'äwi utji. Katuqt'añäni jilata, kamisaki, Maskayp'upan arunt'atata, ist'asipksmaw, adelante, hermano. Municipio Charazani, de marka Apacheta, uksa tuqita, ¿no? Entonces, na jallallt'añ muntwa, taqpacha uywachir jilanakaru, ukhamarak yapuchir jilanakaru. Kunalaykutixa anchhacha maki llakt'ata mayoría, uka jilanaka, nas ukatrak parta, sutisasti Mario Callancho satawa, Mario Callancho. Ukhamarakiwa, preocuparakituwa de que anchhacha problema Santa Cruz no utji, casi nivel nacional, claro, preocupatapachaw khitinakati cuenta churastan uka, ¿no? Entonces, nar preocupati más que todo, ¿no? Leynak kamachinakax utjarakisa, ukat ukanaka jani kamachañjamäkpachaspa, mä qawqha munañan hermanonakaxa, uka más preocupación, ¿no? Porque de que, claro, censoxa pasispa naxa muyakirak de que qullqi jan ukpachatix ukata jithiyaskpacha gobiernox, claro, qullqi yaniñarakis qallt'unxixa, walinkaskätan economíamente, walinkaskätan. Entonces, 2019, 20 qallt'unxat, pero usupurin jupan peor, y ukay anchhacha, uka kamachus uk amuyasiñapay jupaskarakipan cabecillax, ¿no? Entonces, ukawa nana más preocupación y taqi organizaciones sociales ukanakarusa mä jallalla, porque jupanakax dirigentini y uka dirigentenakas amuyt'arakpa, ¿no? Amuyt'añat pendeski, porque pasir mara golpe de estado ukan, kunas pasir dirigentenaka mach descuidasxa, nos alayasxchi kunasxchi, ¿no? Entonces, jani ukhamañapatichax ña, maski achachituxtanxa amuyt'asxañasawa, ukna Santa Carutana jilata, qawqhanis ist'asipkta, uk jilatanakar amt'ayta, ¿no? Karatuna, y por primera vez na parlt'aniraskta jilata Freddy, ukhamaraki, uka emisorar uspagrarasta, uka Radio San Gabriel siempre, aka taqi chiqar yo creo que mant'aski, a veces anchhachan machk ruidonirakiwa, pachax machk fallaraki, no, kunaka machki, no sé, jani uksiristi, ojalá ya kunaka ukanaka askist'añachi ukham, porque wali, Wali importante ukaxa radionaru yanapt'arakitu, yaticharakitu, ukat uspagartu, uka radioru dueñoru, sociochi, kunachi, ¿no? Pero jilata Freddy y taqpach kun irnaqirinakaru, jumanakarus agradecipxsnawa antemano, jilata, ukchaki akharapun sirista, y pach apaqapxarasna, yuspagartu kawkir jilanaka ist'ki ukanakaru, yuspagara yaqha ratukama, yaqha pacha ratu jutarakiya personalmente. Yuspagara. Waliki, waliki, jilata Mario Calancho, khaysa provincia Muñecas tuqitpacha, ukhamawa, yasta radio mawk'a, yasta ist'asirak sasina. Arunt'akipuniñäni khitinakati qillqt'anipkan chiturasanxa, uñtanipxarakistu Felipe Laura, que se reciba la oración, si ampi. Eloy Flores, khaysa kawkiti jilata Isaac Kamisaki, kunjamaskta sasin arunt'aniraktam. Yemi Aguayo, jumas arunt'atarakitaw, khaysa Jesús de Machaca, iksa tuqita, Mari Condori marka, jumas arunt'atarakita, Nelson John Cali, Brasil markana, Alex Gutiérrez, Kamisaki sasina, Justino Condori, Paul Pati, un saludo grande para Radio San Gabriel desde Cochabamba. Sonia Mamani, jumas arunt'atata, Javier Choque, hola Radio San Gabriel, un saludo desde Buenos Aires, Argentina, Alomero Gaucho, sasina arunt'aniraki. Yaqhanakasti aka jilata Daniel Yana, jupas qillqant'apuniwa desde Brasil, si ampi. Arunt'atataw kulla jilata Daniel Yana, kullakitam chikt'ata, khaysa provincia Omasuyos, pero uksa tuqiru arunt'asiraki, jumas arunt'atarakitaw. Guillermo Mamani, un saludo especial, si ampi. Fernando Víctor Mamani Mamani, Brasil markataraki, Gonzalo Soto, Eddie Aruquipa, jumas arunt'atarakitaw. Ay, ukhamata, maymaya jilata, kullakanakas qillqt'anipxaraki. Ukhamaw jila kullakanaka, khitinakas aka wakichäwin ist'asipta, uñtasipkaraktasa, y ukhama, yaqha wakichäwinakan uka coyunturas tuqinakatsa arst'arakiñän, Santa Cruz markan chiqasa jan walt'äwinakana, bloqueadores, ukat yaqhipanakax yasta desbloqueadores ukanakas utjaraki, chika urust'askayät yasta. Aka noticiero tuqinxa, Brasil markanxa, Luis Ignacio Lula da Silva, ukaw aksa socialista, jay ukham presidente yasta atipt'away sasina, yasta inas atipt'arakta akxarunakan ukanaks yatiñän, ukat yasta ukxarux comentario utjakirakïna, yasta ukhamax aksa uraqinakanxa yasta gobierno socialista ukakamaki nayara sarxaruskix ukax, yasta janiw ukhamäkaspat sasa, jay ukham amuyt'irinakas akxarunakan ukanakatsa mä juk'anaksa amuyt'añän jilata. Jay ukhama masüru chhijllawinakas apasiwaraki, khaysa Brasil markana, ya Duda da Silva, ¿no ve? Wal uñt'ata jupaxa Lula, yasta jupa atipt'awaraki, niyaw kimsiri, chiqaw yasta presidente ukham makat'awayxaraki, niyaw 77 maranixaraki jupa, maynixa Bolsonaro, reelecto, jay uka chhijllawi munaskarakin, pero jupaxa apt'awayxi. Akirxa payiri vueltas, segunda vuelta, jay ukan atipt'awayxaraki, ukhamasti. Ahora estamos nuevamente Brasil a nivel internacional, sasina, walipuni masüruxa arst'awaraki, q'ayast'awayapxaraki markachirinakaw uksa tuqin. Jupampi, yasta jupa aksa tuqitsa jilïr irpirisa, jallayt'awaraki juparux jilata kullakanaka. Jay ukhamakiwa, jutirinakansa aruskipt'askañäniwa, aksa tuqirux walipuni qillqt'anipxaraki, arunt'awayañäni jilata, janir sarkasinux sarant'awayañäni ukat yasta jiwasanakas riskasir sarañarakïstanxaya. Sapxaspa uka qillqañäni, janiraks nayar arunt'anxitutixa, sasina. Jay ukhama, a ver, Bernabé Quispe, Brasil markata, Elías Eliseo Mamani Chipana, jupas arunt'ani, Oscar Huanca, jupaxa khaysa cantón Pocuata Grande, provincia Omasuyos, jay uksa tuqitay qillqt'aniraki. Sabrina Choquechura, jumas arunt'atata, Giovanna Guarachi Vallejos, Giovanna Guarachi Vallejos, muy bien, sasinaya, yasta, jupaxa saniraki jilat kullakanaka. Jay ukhamaw arunt'äwinakasa utjarak anchhit urasanxa redes social taypi uñtasipkarakstu, ¿no? Kunjamas, a ver, jilata Isaac, jilata Freddy, kunjamapunis, ya jilïrixapxiti, waynakisipkarakita, sasin. Jupanaka, jay ukhamata, jilata Freddy, yasta kun pachax mäkiwätana, jichhaxa pachakixi ukhamaxa. Entonces, k'umulwayxañäni. Sarawayxañäni, wakichäw ukhar jayt'añäni, ukat yasta kutt'asinkañäni, yatitak jay ukhamata. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, arumanthi ukipkapacharu kutt'anipxaraki, yaqha markachirinakas, jumas jawillt'atätaw jilata, jala jutawayam aksa tuqiru, aruskipt'ir kunti lup'ta, amuyta, arst'awayat aksa tuqiru. Jumasti, arumantkama sawayxañäni. Arumantkama, waliki, ikisinkama.